En Xinjiang, al oeste de China, existe un conflicto latente entre los locales musulmanes de etnia uigur y los chinos Han. Durante el verano de 2009 estallaron violentos disturbios que dejaron un balance de casi 150 muertos, de acuerdo con las cifras oficiales chinas. İnsanlar kendi kimliklerini, kendi inançlarını, kendi kültürlerini artık yaşayamıyorlar burada. Ve Doğu Türkistan'dan ciddi oranda yurt dışına yönelik göçler gerçekleşmeye başladı. Turquía no tiene frontera con Xinjiang, pero a pesar de ello es el principal destino de los exiliados uigures. Aslında hükümetinde söylediği 300 bin Uygur'un olduğunu söyledi. Biz aslında fazla olabilir çünkü insanlar yerleşmiş, yani Türkleşti çoğu insanların. Ama biz sadece burada İstanbul'da 30 bin olduğunu düşünüyoruz. Yani komşu ülkelerde, yani mesela Suudi Arabistan'a gittin, daha sıkıntılı yaşıyorsun. Türkiye'de rahat yaşayabilirsin. Bunların tabi burada farklı bir ülkeye gelmeleri iş noktasında sıkıntıya sebebiyet veriyor. Buraya geldikleri zaman bir yerde kalma noktasında kendilerine sıkıntı veriyor. Aynı zamanda mülteci olup burada vatandaşlık almaları, oturum almaları gerçekten sıkıntı veren bir süreci takip ettiriyor. Çünkü bütün siyasi, bu yeni çıkan siyasi sorunu olan insanlar hemen ilk mülteci olarak oraya kaçıp Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan, Pakistan bu bölgelere hemen gelebildiği ülkeler. Burada bir zamana kadar yaşadık. Ben de oralarda oldum. Hemen bu Çin oraya da şey yaptı, yani bizim de teröristimiz var burada diye onlarla anlaşmalar, Şanghay işbirliği falan olduğundan dolayı hemen oralarda da bütün o bölgede, bütün komşu ülkelerde bir baskın düzenlenip birçok Uygurları Çin'e teslim etti. Biz de... En Turquía, la causa uygur goza de un importante apoyo popular. Destekliyorum, hani Uygur olması önemli değil. Hangi insan Afrikalı da olsa böyle bir zulme karşı. Ya, haksız yere yapılan şiddeti kınıyorum. Dünyanın neresinde olursa olsun yapılan haksız şiddet kınanacaktır yani. İnsan haklarına yapılan son derece aykırı davranışlar bunlar. Çok yazık. Yani Müslüman olmaları ile ilgili değil. Yani bir katliam olduğu için, yani insanlık katliamı, vahşet yani. Tabii bizim Doğu Türkistan'la ilgilenmemiz 9-10 yıllık bir sürecin içerisinde gerçekleşti. Bizim Doğu Türkistan'la tabii kültürel, tarihi ve dini bağımız çok kuvvetli. Her ne kadar Doğu Türkistan kilometrelerce bize uzak olmasına rağmen aynı ırktan gelmemiz, aynı kültürü süreçte paylaşmamız ve aynı dine bu anlamda mensup olmamız bizim oraya olan ilgimizi biraz daha fazlalaştırıyor. Türkler genellikle, Türkler bizim soydaş olduğumuzdan dolayı bize sıcak bakarlar Doğu Türkistan meselesine. Yani ülk ocakları milliyetçi zihniyette, yani Doğu Türkistanlılara şey olduğu için onda gelirler. Saadet'tekiler o da Türk kardeşimiz de veya inançları gereği falan yaparız diyebilir. Genel çalışma prensibimizin içerisinde dünyanın nerede olursa olsun bir mazlumun yanında olmak, insan hakları hususunda mağdur olmuş olan insanların yanında bulunmak ve onlara o anlamda yardımcı olmak. Bu vesileyle bizim yapmış olduğumuz çalışmalar da bu süreçte bu şekilde devam etti. Özellikle Ramazan, Kurban, onun haricinde bazı mağduriyetlerinde bu insanların yanında olduk daima. Durum 5 Temmuz ve sonraki olaylardan daha vahimdir. Çünkü Doğu Türkistan şimdi tutuklanan sayısı Çin neredeyse 1000-2000 falan dese de bizim bildiğimiz, çünkü Çin'in çalışma tarzını biliyoruz ve oradan da bize sürekli haberler geliyor, gelip gidenler var. Bizim kendi şeyimiz var. Neredeyse 30 bine aşkın, 50 bine yakın bir tutuklama var. Buna da Çin hükümeti açıkça göz yumuyor. En son hadiselerde de yaklaşık 30 bin Doğu Türkistanlı Uygur bölgesinde, Doğu Türkistanlı bölgesinde katledildi. Por el momento es imposible comprobar la veracidad de estas afirmaciones. En todo caso, esta es la versión que se acepta como verdadera en Turquía.
En este conflicto, los turcos, al menos los de a pie, están del lado de los uigures.